2 ақпан. Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев. Бір сағат бойы тікелей эфирде халықпен байланысқа шығады. Елімізде балабақша кезегі мәселесі қашан толық шешіледі? Мектептердегі білім сапасы қандай? Ал мұғалімдер шамадан тыс есеп беруден арылды ма? Осы және өзге де сауалдарыңызды Facebook, Telegram, Instagram платформалары арқылы жолдап, сол сәтте жауап ала аласыз. Және де алдын ала видеоға түсіріп, мына электронды мекенжайға немесе WhatsApp нөміріне жолдауға мүмкіндігіңіз бар. Жедел желі, ұлттық арнада.